Coronilla a San Miguel Arcángel para protección. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo contra las maldades y las acechanzas del demonio. Reprímele, oh Dios, con tu voz imperiosa, como rendidamente te lo suplicamos. Y tú, oh príncipe de las milicias celestiales, armado del poder divino, precipita al infierno a Satanás y a todos los espíritus malignos que vagan por el mundo para la perdición de las almas. Amén. Por la intercesión de San Miguel Arcángel, que Dios nuestro Señor nos conceda la gracia de la perseverancia final en la fe y en las buenas obras, y así nos lleve a la gloria del paraíso. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid, poderes malignos, venció Cristo el Señor. Por la intercesión de San Miguel Arcángel, que Dios nuestro Señor nos conserve de todo mal y no nos deje caer en la tentación. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid, poderes malignos, venció Cristo el Señor. Por la intercesión de San Miguel Arcángel, que Dios nuestro Señor proteja nuestras almas contra las acechanzas del demonio. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios?
nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. Huid, poderes malignos, venció Cristo el Señor. Por la intercesión de San Miguel Arcángel, que Dios nuestro Señor nos conceda la gracia de ser protegidos por los ángeles y arcángeles y toda la corte celestial durante esta vida mortal y nos guíen a la gloria eterna. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid, poderes malignos, venció Cristo el Señor. Por la intercesión de San Miguel Arcángel, que Dios nuestro Señor nos conceda la gracia de abandonar los caminos del pecado y seguir el camino de la perfección cristiana. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid, poderes malignos, venció Cristo el Señor. Corazones triunfantes de Jesús y de María, reinen en mi vida y en mi corazón. Corazones triunfantes de Jesús y de María, reinen en mi vida y en mi corazón. Corazones triunfantes de Jesús y de María, reinen en mi vida y en mi corazón. Oh gloriosísimo San Miguel Arcángel, príncipe y caudillo de los ejércitos celestiales, custodio y defensor de las almas, guarda de la Iglesia, vencedor, terror y espanto de los rebeldes espíritus infernales, humildemente te rogamos te dignes librar de todo mal a los que a ti recurrimos con confianza. Que tu favor nos ampare, tu fortaleza nos defienda y que, mediante tu incomparable protección, adelantemos cada vez más en el servicio de nuestro Señor. Que tu virtud
nos esfuerce todos los días de nuestra vida, especialmente en el trance de la muerte, para que, defendidos por tu poder del infernal dragón y de todas sus acechanzas, cuando salgamos de este mundo, seamos presentados por ti, libres de toda culpa ante la divina majestad. Que Dios Todopoderoso les bendiga y proteja, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.